Bonochi, bonochi, kon ta na kai in Hulanda awenochi, dia 3 di òktober, shonnan aña, aña ta serando, kontentu di te awenochi un bia mas. Mas ku bo sa, papiando mas tantu di nos farándula na Hulanda, papiando di nos farándula na Kòrsou. Mi ta hopi kontentu ku un invitado djawe nochi, dos invitado eigenlijk, mi ta hopi trots riba unu, anto mi ta mi tin hopi orguyo di presentá awenochi un legend ku eigenlijk e ta bai papia ku nos hopi kòrtiku, pero e ta bai sikiera hasi presensia nan serka nos awenochi. Ora mi yama Quentin, bisa Quentin, drenta pa nos kuminsá awenochi. Kon ta, Quentin? Bonochi. Nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei. Kon ta ku bo? Felis weekend. Nos por yama weekend, nos por yama weekend. Felis weekend, bèrdat, uiteindelijk. Kon ta ku bo? Bon, bo sa. Bon. Un siman un tiki druk. Produktivo sí. Pero nos a kana yega weekend. Tiki kos di reklamá. Weekend aki banda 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 abou mes nos ta keda. Ma mira boso banda abou, ma mira boso ariba TikTok, konta nos algu, apoko di kaya boso anda bezig ku alguien. Sí, nos ta aktivo riba e muzieknan no. Nos ta, bon ya e ta ta aktivo kaba, amo a kuminsá tuma e kon tiki mas na serio. Pero ayer ta tin clip shoot di un dje kantika nobonan di di kaya. Dus nos ta den el a buta un kon manera house party den su man cave osea. Dus, Ah, oké. Asina nan boso a graba pida kos. Sí, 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 sí. Ta ta gezellig, sí. Het was een geslaagde avond. Dus, No, di kaya tin planes nan hopi rabia. Di kaya tin papia i así ku kada djabièrnè ta saka algu nobo. Men ta haciendo wega awor aki. No, no, no. E ta riba un koi, sí. Sí. E ta riba hopi productie. Anto abo mes o? Mi strategia ta un tiki mas otro. Personalmente mi ta haña, mi no gusta e tijdperk ku nos ta biba den. Of mi no ta gusta e parti aki dje tijdperk. E tempu ta muchu lihé. E aandachts, komo bisa? E attention span ta hopi kòrtiku. Esei ta nifiká ku bo tin ku keda saka, hopi artista keda saka yen kantika, yen kantika, keda yena, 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 yena. Anto mi gusta e style. Mi ta preferá saka un kantika, promote, bo tin ku dal e koi tur kuné un aña, dos aña, e kos tin ku, pero komo bisa? E ta algu personal. Di kaya ta kis pa e p'esei e ke saka tur djabièrnè al. Tin tin artista Kanye West tambe a hasi kon un tempu. Tur luna òf misa kon li el a keda saka yen kantika tras otro. Dus het kan, pero ami no gust'é pasobra ami ta traha asina, mi sa asina. Mi ke Ya, mi e ke kos ta tur ku ku e kantika. tempunan dje awor aki bo sa komo bo tin ku generá content, bo tin ku generá visualisashon, tur hende gusta mira kos nobo, so ta swipe bo ta keda swipe. Entonces si bo mira diferente kos di kaya bo por ehèmpel bo ta bisa no ta ketu. Wak, nos tin un balans den e kos. Ami ta bai generá content, pero wak mi no tin e tempu ni eigenlijk mi no tin gana pa mi saka un kos tur djabièrnè. Bo kabes no ta bon, mundia por wer kan like. Kiko aki ta mi hobby ta ku no por traha tiki sèn kuné ta heavy, pero e kos no tin pa hasi trabou, mi ta traha kaba, e no tin ku pa hasi trabou. Dus één, anto di dos mi ta haña pa ku mi arte e kos wak mi papia pa mi abo sa tin kantika nobo ku mi a skibi mi tin ku bai train pasobra mi cardio no ta e kos ke tabata ta. Mi arte ta balioso, mi no tin gana di saka no no, mi ta keda saka 30, 40 kantika, no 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 no. Mi druk weg aki. Don ta beni, bonochi Don, kon ta kon ta di universe? Feliz anochi pa bo, mi ta live, nos ta papia aki. Ay, no yo. Sí, pero manera bo ta bisa, sí, ya, esei ta pasando awor aki, ke mende awor aki. Sí, e ta asina ei. Ami ta koppig no, mane kòrda antes tambe ora bòbelin a kuminsá bira mainstream, e kos tin ku zona op un bepaalde manier. Anto, por ehèmpel, Kaliber a adoptá e sound ei, i Morales tambe purb'é. Ami no tin gana di zona komershel, ami mi sa ken mi ta, mi no tin identiteitscrisis, anto ora ami yega ta baila medio chanchan tin ambiente ku baila medio chanchan, anto that's it. Mi no ta haña ku nos tin ku kompliká e kos, mi no ta mi no ke p'e zona komershel manera blije bòbelin pasobra that's not who I am. Anto wor aki mi ta bin ku mi mesun kòpigheid atrobe den e tempu djawoki. Anto no mi no ta bai saka kantika tur siman. Mi ta aplaudí mi bròder i mi ta supòrt'e pero ami ta bewandel un andere pad. Mi ta supòrt'e si shen shen. Pero mi ta haña ku um, wak den e tempu di overexposure aki mi ke krea eksklusividat. Mi mi ke sinti ku mi ta karu, bo ta yama mi, sa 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 e ruta ei, e ruta ei. Ja, manera bo ta bisa tur hende tin nan kos, pero tenemos kos aki, nos tin un invitado, e ta Nan bini tin. sali flash, bai bin bek. Ok. Dus nos a un orguyo di presenta e e persona aki, anto pa e ta ei ku nos awenochi. Na mi wak pasobra mi ta kere ku e ta subi, ta tin un kos ta pasa ku e ta baha bek. Mi wak ke tin ei ke tin bon. Si, te el a bolbe el a bolbe subi aki. Ata nos aki ku Mister Gibi Doran. Bon nochi, bon nochi. Bon nochi Lili, bon nochi na mi brother tambe. Konta meneer Doran, konta, konta, konta. Purba comprende mi palabra, purba comprende. Sí, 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 sí. Nos ta nechi? Sí, nos stay, papa, nos stay, nos stay. Content di conversa cu un rato. Feliz tarde, banda. Danki. Nos stay. Sí. Un orguyo pa tin Gibi na nos programa, un programa ku no ta existi hopi rato na Hulanda, pero nos kier a pone hopi énfasis riba e talentonan nobo i e talentonan bieu, i nos tene diki kon esei a kuminsá, ken ta Gibi, ya, en prinsipio mi sa ku ta hopi ku konta tin, pero por ehempel awe nos kombersashon tabata ta di antes i awor kon nan tene ta produsí kantikanan, pasobra nan ta produsí kantika ku nan tin ku saka kantika riba tur djabièrnè pa generá content online. Ki Gibi ta pensa di esei? Bon, bo sa, e ta un, e ta un reto masha tòf mes. Tabatin un kantika nobo tur siman. Paso no ta tur kreador tin e mesun abilidat pa por krea konstantemente. Bo bisa mi pa mi hasié, mi ta hasié. Sa ku Juan Biba ta hasié meskos. Dus e ta e ta bai yega na un unfair competition. Ya, mi ta kere e ta un malcrianza di esnan mes ku ta hasié konstantemente no. So, bo no tin ku malcriá hende. Gewoon dun'é dun'é otro. Anto, ta pasobra kontrinkante ta bezig ta hasié tur dia, bo tambe ta hasié tur dia. Bo tin ku krea bo own style. Bo comprende? Sí, sí, sí. Ke zeker Exactamente. ta bisa. Bo propio sistema di marketing, bo propio sistema di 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 market bo bo, bo canción, abo mes tin ku kri'é, bo tin ku wara wak ki otro ta hasi pa bo tambe hasi. Exactamente. Sí, ta hopi duidelijk. Gibi, cuanto aña Gibi tin den carera musical? Ke mende awor ke ta birando menos sowieso, pero cuanto tempo, di cuanto aña nos ta papiando eigenlijk? Bon, awor ke mi tin 59 aña, m'a kuminsá musical ku Gibi, wak, wak Gibi su internet, Gibi ta kai afo. Mi ta, wow. Bo santi mi? Sí. Sí, awor sí. Sí. Sí, um, mi di awor ke mi tin 59 aña, ta mi carera musical Jesus aña. Fácil. Wow, esei ta hopi rato, ui. E 10 aña. Sí. Ok. Gibi, con, um, con e, e trascu, e, e overgang di Gibi a bai pa e bida di farándula pa e bida di, na mi un bida di kantor, e bida di den dia. Con e tabata algo ku bai vrijwillig of e ta algo ku mester a pasa of con con esei a bai? Con con e ta pa Gibi pa bi pa yega e fase nobo di Gibi su su bida aki? Con e Bon, mi, transicion a bai? mi tin ku bisa ke ta un overgang, paso overgang ta ora bo a laga esun pa bo bai otro. Ja. Ni laga música, ni mi ta laga música nunca. Esei ta último kos ku mi ta laga. Mi ta kere lag'é di Great. Duidelijk. Ni tafel lo mi lag'é pasobra lo keda e produccionnan ku semper mi bida m'a traha. Dus lo mi lag'é. Exactamente. Exactamente. Politica a bin adicional, no pa mester, no pa Sí. o simplemente mi bon amigo Gerrit Schotte a acerca mi. Mi tin ku mi mes ku politica trae cortina. Hij bisa asina. Foi foi eigenlijk inicio di MFK. Mi marketing di MFK. Mi ta traha tur dje semper, mi ta kore kampaña pa Gerrit Schotte. Dus conecta man. Anto el a yega na 2016 di ku mi tende. Llega un momento ku bo si. Mi área kubrí pa loke ta trata arte kultural i e sektor di enseñansa ta basta ketu, dus mi mester i bo. Anto e ora ei m'a m'a disidí, despues di basta deliberashon mi ku mi mes i ku mi famia si m'a disidí di aseptá e reto. Sí. Ya, awor aki mi tin ya mi dies aña den e mundo aki kaba di politika pa lihé ke ta parse, no e bèn no e bèn komo parlamentario, dus Sí, asina sí, sí. ke kos a bai. Ok. Hopi, hopi, hopi. Ami ta ñe great. E ta algo ku, ya, ami sa, no. Sí, o sea, loke ta satisfacé ami, m'a logra tres reto cultural mas importante den mi bida, ku mi tin ku hasi menshon di dje. Ja. Uno ta mi logro di a lucha i bringa a base di petishon pa e corona ku nos tin ta protehá nos bandera, pasobra nos bandera tabata pará riba Brionplein, sinti un protekshon, bo tabata haña hende ta sinta na pie bandera, kome i bebe laka tayó ku bòter, mi sa bo sa ta kòrda tur e kos ei. Anto tur e Brionplein. Korekto, tur e proposishon ei i lucha a bin di mi parti, anto e tempu tiempos minister Marilyn Alcalá-Wallé a brasa e idea, el a mencion'é tambe, anto mesora la ta un di mi logronan cultural grandi, e ta keda pa semper. E di dos ta a lucha pa e di, pa reconoce dia di emancipacion cu no tabata wordo ni honra, tambe ta un dia cu ami a lucha p'e. Despues mi tabata tin reunion largo cu e comisionnan, m'a dicidi sali den Parlamento y publicidad pa cu e preocupacion aki y a logra pas'e como mocion den Parlamento y despues el a bira un decision di Ministerraad, un MB, Ministeriële Beschikking, caminda nan a declar'e e dia oficial tambe cu ta wordo reconoce cu ta prome di juli, ta wordo reconoce y tambe conmemora. Laga mi bisa así. En ese dos logro. Anto mi di dos logro awor aki ta logra pa yama e dia oficial cu nos tur ta celebra, dia di bandera, dia di himno y bandera. Y bandera. Nomber. Men, mañana yo ke ku mi ba como parlamentario, yo no bisa mi, kim a puntra mi kim a logra, so mi tin tres. Exactamente. Mi tin tres, laga mi bisa, aspecto hopi importante pa comunidad ku mi a logra nomber culturalmente. P'e y mi ta den parlamento tambe netamente pa defende cultura y sali na su vanguardia. Entonces esey, Great. Hopi, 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 hopi great. Awo, GB Wano, laga nos sali fe djanchi politica prome ku Javier drenta aki den. Sí. Ora bo papia politica, e ta, e ta blo, e ta aparece. I dog, dog, Sí, sí, sí. Sí. Mami te app oiga. No ku por cae lodo. Ate? Sí, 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 sí. También como mencionar. Bela Sí. pega morto. Ujú. Juist. Awo, GB, e farandula di antes i awor, eh, ami, bueno, nos bisa ki ki e diferenshanan ku bo ta bo ta bo ta mira. Ami, for di kaminda mi ta, mi ta kere pa inspirá hopi hende, tin hopi banda, mi mi tin e impreshon, pa mi no bisa ku no ta asina, ku hopi bo a inspirá hopi otro músiko, hopi hende, mi ta tende Gio den hopi banda, esei mi ke bisa. Awor aki mi tin diesinku aña na isin, mi tin binti aña aki riba. Mi a laga Kòrsou tempu nos por a sali di djamars pa pa djadumingu. Kon e kaya ku nos a konosé i kompará ku awoki, kon e ta? Kon abo ta mir'é òf kon e ta di bèrdat? Bon wak, pa ser sinsero tin hopi aktividatnan. Aktividatnan no ta basá riba e loke abo bai laga mas solamente. Nos pais a bira muchu mas multikultural ku hopi otro pa meskla rasanan kolombiano, haitiano, jamaikino. Awor aki nos tin muchu mas di e personanan di otro nashonalidat ku a meskla huntu ku nos rasa. Dus, konsekuentemente, bo no tin fiesta di yunan di Kòrsou so, bo tin fiesta awor den ámbito di fiestanan kolombiano, fiestanan haitiano. nan jamaikino ku ta tuma lugar ku bastante regularidat. Anto, e personanan ei tur, lógikamente, no meskos ku bo ta biba na Hulanda, bo ta den un fiesta antiano, te bo ke ta pasobra e ta identifiká bo nashon. Bo komo abo, identifiká abo, anto te bo ta bai. Dus e ta heel normal. Ku bo ta haña ku un kolombiano, ora fiesta kolombiano ta basha bai to. Juist, juist. Identifiká ku su kultura. Dus esei a bira awor, el a bira muchu mas diversifiká. Diversifiká, ok. O di fiestanan. Bo a komprendé? Tambe bo tin e parti ku e kantidat di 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 yunan di tera ku ta move konstantemente, no ta manera antes. Antes bo ta haña un fiesta abo, kuenta bo sa, bo tabata na Gio, mas tantu ku mi mes mi kier sa, bo sa ku E bo bisa, bo ta toka for djamars te kontra djamars atrobe. Sí, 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 Anto, sí. tur fiesta, Sí. monton di hende. Bo ta papia di miles. Juist. Sí, Awor ta berdad, berdad. e kantidat di hende bo ta papia solamente ora, bo ta yen solamente ora tin un echt un fiesta spesial. Gio ta Sí. selebrá hasimentu di ai, Era ta selebrá su hasimentu di ai, Won ta selebrá Asimente ai, mane ultimo ita tin The Bridge di Juju V, ka kue 2000 hende. En Sí, great. fiestanan ocasión special y temanan special, bo ta haya bo ta yena, pero gewoon normal fiesta gewoon, bo ta haya bo ke cantidad di hende mas manera antes. Bo ta haya bo ku 300, 400, si bo yega 500 bo mester ta hopi contento. Anto, nos ta ámbito di comeback tambe ku nos ta familiarisá nos mes hopi kuné tambe. Ta un sektornan awor ki ta un dje sektornan hopi hot. Pero e ta e ta e mes den mes rosé ta hot i saturá. Sí, bèrdat, no? Ta hot i saturá. Bo tin hopi banda den ámbito di comeback awor, bo tin diversifikashon di diferente fiesta riba mesun dia. Bo tin ku dor ku e ámbito di comeback ta hopi hopi on awor aki. Bo ta tin fiesta djaweps, djabièrnè, djasabra, djadumingu. Anto esei ta pone ku e publik ta mengua no, pasobra si e bai djaweps, e bo bai djabièrnè òf si e bai djaweps djabièrnè, bo no ta konta kuné djasabra ku djadumingu. Juist, juist, no comprendemos, sí, sí, sí. Esei bo tin ku saka, sí, no? Esei bo tin ku saka, juist. Mi kere hende mas konsiente ku antes tambe, pa hasi esei. Kosto di bida bira muchu mas altu ku antes. Dus tin hopi faktor ta un ròl ku e farándula djawor aki no ta manera e farándula di antes mas. Pero e ta den intensive care manera tin be hende ta eksagerá? Absolutamente ku no. E no ta den intensive care si. Tin fiestanan bon ainda si. Esei nos tin ku bisa sinseramente. Y si era ma ma si Gio un project que me conta tur dia bo ta Gio ni tur siman. Sí. Ku e toca, e banda toca, e su su actividad nan ta bon bishita. Sí, ba ba ser un tiki exclusief, segun mi. Sí, sí, Ba ser sí. exclusivo. Ba ser exclusief paso mi ta acorda na 2016, Era bin um, Hulanda mes pa mi hasi mi transplante di nier. Um, ka tu 17, ya ta 8 aña kaba. Um, Señor p'esei tambe ku mi ta ok di salud, danki Dios. Um, mi ku e periodo ei m'a tuma e desishon rei ku mi ta ba mi aktividatnan. Dor di ba mi aktividatnan, anke nan a subi bèk, por aki si mi tin ku bi. Pero e tempu mester a ba mi actividad pa mi take it un tiki rustig. Anto, so, ora mi a decidi mi ta sigi un project, ma si tur musico liber, cu nan por involucra nan mes cu otro banda, pero ora e proyecto bini hunto, e ta bini hunto completo, si. Anto, esey ta loke ta pasa. Anto, haciendo un proyecto no ta duel mi, paso el a bira mas exclusivo y m'a tuma nota cu Bo tin mas satisfaccion cada bes cu bo toca pasobra ki ora bo toca bo fiesta ta bon. Juist, Sí, ta verdad. juist. Awo Gibi, mi tin un pregunta mas. Antes ta tin un tremendo rivalidad salú den farándula entre Gio ku Era. Awor aki, segun mi, Gibi a kompositá pa Little, segun mi. Correcto. Bon, eigenlijk, fe tempo ku nos ta rivalnan fuerte, mi ta ma ma komponé pa Boy, komponé pa Little, ke men Nunca e rivalidad no a um, E no tabata personal. E, se No, ta profesional, ja, ja. Tabata enemigo personal, e rivalidad tabata simplemente riba tereno musical. Sí, sí, Ora sí, bo sí, a sí, compone sí. tumba pa Little, ma compone Cancionnan meimei ai pa Little y Boy a canta dus aparte cu nos ta rival esey na sosode pero nos ta rival musicalmente pero pa mi a compone Riba stage riba podium tabata tin un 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 muraya pa strobe esey no. Juist. No great. Awo. Great pasado so tur hende tur hende patras di scherm ta kere cu he Nan ta parti un pan, pero no ta bara. Oh, ja, sí. Ku Little ku Boy tin bon amistad ku otro, hopi bon amistad, sí. Mm. Wak, um, awor aki un, un pre, por, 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 por ta kos ta mas bisto, no? Pero pa mi ku ta aki banda, um, kua ta e Gio ke era na awor aki aya banda? No isa dje banda yong nan ku gas ku mi sa kiko tur tin, pero Awor aki, awor aki ta One Flavors ku Icons. One Flavors ku Icons ta bai di kabes. Ok, tercera ta e, ok. Ok. Nos a Hulanda tambe. Cuenta no ta cuenta no ta sali p'esei, pero nos a Hulanda tambe cuenta. Oh, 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 echt, se mama cambia, vida cambia. Aki dan bai den zorg. El a bai bai canta su podium, el a bai den zorg, p'esei nos. Sí, sí, sí. Ma purba cambia mi vida, pero mi tampoco por la que música aparentemente. No, no. Gibi, ki Gibi ta pensa di e bandanan na Hulanda? Bon, ora que te volg, um, bo tin, den ámbito de comeback primeramente, bo tin Mi Para Ti, ku ta mm -hmm. awor aki ku Real Brothers. Sí. Ah. Nan dos ta basta hot awor aki. Maar mi ta comprende tanto na Holanda y aki bou tambe, por cierto. Sí. Real Brothers mes ta viniendo Kòrsou um, awor aki pa pa mm -hmm. Nan ta, nan ta bon soná na Kòrsou. Mi para ti tambe tin un piesa ku el a saka awor aki ku e gai Fam Dorani ta kanta. Bon. E piesa ku ta bisa ku ni mas ke mente ta papia di e bida ku bo ta bringa pa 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 kos anto kaba nos tur muri nos tur muri bai meun kaminda. Hopi bon. Bai laga tur si. Jimmy tin un Sí. Tin un ta manda un, un, un bericht aquí den, den, den ons chat aquí. Su, su afkorting nan ta GC. Entonces skibi kora era ta mihó ku Gio. Afzender GC. Bon, esei su opinion, no? Como la... Porque pa mi sabe el nombre que fancy, pero mi tiene que ser GC. Javier Prat. Ay, no. E no por keda backstage, ma bisa. Ok, um, Ta era del alma, bisa. Ay, sí. Pero, Pero pero bosa, e ta admira Gio sin fin, de sebi do gosta di dje. Paso ora tin preocupacion farando la ta ama ni boy ni letra, ta me ta ama. Ta me ta ama. Sí, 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 sí. Wak, um, Batente. Oh, Gibi como um, mi, mi, mi ke duna bo bo flornan mientras bo ta na bida. Um, wak, no basi un kos hopi, hopi mágico ku Gio Fuertísimo. Ayera nos ta papia, anto nos a realisa, ma, ma puntra un par hende, um, mi di, mi di ku nan um, instrumentdrager di kua banda bo san sa nan nomber. Ku no ta esnan di Gio Fuertísimo. Ke men um, ba krea algu, mi, mi, mi ke bai mucho keda hang mucho den tempo, pero bo ta tin, Gio ta tin suena nan ta bia, nos mes a bia bai Aruba atras di bosan. Despues ku nos a toka ku Gio, nos a basa, wak, um, despues ku nos a graba e piesa di Susana, huntu ku bosnan, nos a bai Aruba, nos ta, e koi ta den Talk of the Town. Korekto. Wel, komo mucha, e koi a marka mi asina grandi pa mi bia ku bosan ku ta mas grandi ku nos, anto ku ku ele, ku ele, ku kende, ku kende, ke men, um, kon ba krea ku, of nan e bin traba asina ki ba hasié bewust of e koi a overkom bo? Esei mi mi ke puntra bo. Pasobra ba hasi un kos hopi bunita i mágiko. Sí, nan e bisa bo, um, tur tur kos ku mi a hasi, mi a hasi ku prepensamentu, sí. Sí. I loke ta mi deseo pa e bira, manera Ritmo Combiná su mundu ta gewoon un lifestyle. E ta gewoon un lifestyle. Um, mm -hmm. Manera di toka, manera di, di papia, manera di kana, manera di bisti, manera di pela. Sí, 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 sí. Pa bibe mundu tambe. E, sí. e, e mundu ei tabata apart tempu bo ta kòrda di um, Chepi ku Energy ta den mundu di Ritmo Combiná. Tur hende kuminsá bisti Chepi ku Energy. Ku, Sí, ja, ja, Right? bèrdat. Eh, Sí. Nos a disidí ku, ok, tur hende ta ban pela limpi, tur hende ta pela limpi, fanátiko, tur hende ta pela limpi. Nos disidí ku nos ta pone un pia renchi chikí, un pia renchi largu, fanátiko tur hende e mundu. Sí, sí. Bosan ta, bosan tabata inspirá e hendenan, Korekto. Miave. Sí, sí. Bons, tur hende ta kana bons. Sí, ta bèrdat. Sí, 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 sí. Eso ta. Sí, wow. Un cultura, oh, un cultura, ta difícil. E koi tabata un subcultuur bèrdat. E ta un subcultura ta ta bèrdat. Sí. Exacto. Wak, mi ta kòrda pa mi atrobe mi a bai Aruba ku bosan, mi a bai Boneiru ku bosan, mi a bin Hulanda ku bosan, Hulanda tambe a marka mi. Sa Hulanda nos a keda den Roxanne riba Kruiskade na Rotterdam ei. Pero pa mi komo hoben, komo tiener e tempu ei tabata ta asina great di mira ke mi a yega aki riba, mi ta mi ta fiestando aki riba den fiesta ke mi wende nan na Kòrsou mi ta. Na ta Kòrsou bo ta. Si, e koi ta ta asina heavy di mira e nan ke men tur hende ta bia ku Gio, bo ta tin un grupo di los fecha musikonan, bo tin manera dies hende na e harde kern di Gio ta bin ku Hulanda, Aruba. Boneiru, e hopi dushi so. P'esei e ta pabien dji, p'esei mi ke bisa awo pabien paso por ta nos no ta para ketu na e kosnan pero ta ta algu hopi grandi pa inspira hende so. Wak te awe nos ta kòrda ken di instrumentdragernan di Gio fuertisimo di 25 aña pasá. Sí. I bo sa ke kima kima sorry ku hasi tambe. Dia banda tabata konsentrá pa nan fronte popular. Ami sorry pa mi músikonan tambe ta popular. Sí, sí. Anotico, Cliff, etcétera. Sí, sí, bèrdat. Ta bèrdat. Popular, pa Boitita bira popular, pa Henry Emerenciana bira popular, pa tur hende ku ta den Gio, e tur e músikonan tambe ta tin nan popularidat i nan grupo di fanátiko. Exacto. Ta bèrdat, sí. Wak, e tabata ensayo di Gio tambe. Wak, pa bo bai ensayo di Gio ta un koba mak mei no. Sí, Ora tambe, Gio tambe tabata un happening, no? Sí. Sí, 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 sí. Ota, pero esta vez a mi, kon base kon Ke men kon ke men dai por drabu de wak de tempo djawor aki e kosnan ta mas fácil pasobra bo tin social media bo tin internet. Mi ta benieuwd pa sa pasobra ami sa kon ama struggle of mi mama struggle ku double trouble dus ta p'esei mi ta puntra bo e pregunta dau dia so ya. Go, me wak paso los fi ku bo tabata e e e brein e músiko los for di ku bo ta músiko er kwam aardig wat werk bij kai mi mi ta benieuwd si bo ta tin un strategia of ke men e kos ku bo ta bisa e basi basi bo tabata konsiente ku basi e músikonan kada un popular waardoor nan ta E lo nan ta trek e lo fanatikada. e loke mi kier a krea ku Gio of mi kier a no m'a krea Bo ku a Gio krea, si. E tabata un mundu nobo, de un sistema nobo den farándula. That's it. Tanto na ritmo, na bistí, na hasí, na tur kos. Mi a papia ku bo den un mundu aparte ku despues tur banda ka ka join e mundu di ritmo kombiná tabata sigui e mes way ei. Sí. Dus e e koi mi kier a logra di ta gewoon otro fo'i tur otro. Juist. Ma comprende. E tema logra ku Gio eigenlijk. E tabata otro. Comienza mira ku e, e ritmo combina ku te awe a keda penetra. Eigenlijk sí. Por ta bringue pa pa tambe por saca nan eigen sound tambe. Anto ki ki Gibi ta duna, ki conseho Gibi ta duna kualke nobo a banda nobo ku lanta awor aki di ritmo combina? Wak, wak. Um, loke mi ta sinti falta di dje pasobra tur banda ta bon. Nan banda bon na Kòrsou. Papiando awe nos ta papia di e banda di Hulanda den ámbito di comeback so, pero na Hulanda tin Caché Deluxe ku ta masha masha bon mes. Um, um, den ámbito di ritmo kombiná. Pero pa bin Kòrsou awor aki bèk, bo tin mane Icons ta hopi bon, One Flavors hopi bon tambe, ku ta esnan mas popular awor aki den ámbito di ritmo kombiná. Bo komprendé? Um, Wak, un, un kos, un kos ku ta delikado, uh, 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 por ta hende lo keda kontentu ku mi, pero mi ta kere tur hende ku konosé mi bon ku mi sa ten, eh, mi, mi ta hende di papia bèrdat. Um, e eigen style mi ta sinti falta di dje. E identificacion di ta mi ta toka mi ta sinti falta di dje. Ki mi ke bisa? E dia na e one, two, three, four, si ta era ta toka, ta era bo ta tende. Juist. Ora Sí. Ke bueno. Gio bo ta tende. Ora Chun kuminsá toka ta Chun. Ke men e piesa ta tokando, nan no tin no di idea banda ta Gio of um, Of paso bo sa. Of um, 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 Chun step. Mm -hmm. Idea banda. E zonido dje banda, mm -hmm. ritmo, ta bisa bo ta ken ta tokando kaba. Mm -hmm. Identifikashon. E falta di dje awor aki ku atrobe, sin kita merito ku tur e bandanan ei ta bon. Ora bo saki paso hopi be ora bo trese un kritika dilanti, te esei ta bai biba su bida anto ku sous, ku salsa rosada, ku tur kos riba dje, anto nan ta bisa esunnan ku bo a bisa bon promé. Sigur, sigur, sigur. Nan a mira e e e e e. Lastimamente nos rasa tin. Pero esei mi ta ripití, e bandanan ei ta bon, nan ta goed bezig, toka bon. Tur, Icons, One, Caché Deluxe, nan tur ta toka masha, masha, masha bon mes. Musikalmente tin nada pa piki. Pero mi ta sinti falta di e zonido kaminda bo bisa esaki ta Caché, esaki ta One, esaki ta Icons. E kos ei mi ta sinti falta di dje. Anto, Mi ta ta kon papia na diferente okashon kaba pa mi ta sinti falta di un kos pa identifiká e bandanan ku ta manera bo tende zona manera ta ta antes mi ta bai na e generashon promé ku Gio ku era tambe ku ta Doble R, Dynamic, Parade, La Perfecta mi ta bai na e generashon promé tambe bo ta kita Cada un for nan sonido so. Anto despues di generacion despues cu ta Gio, Era, Chun, Rizam, Zet, ke sei nan tur, tambe bo ta kite nan sonido so. Awor aki e ta un tiki dificil pa bo kite nan sonido so. Cu ta te ora Exactamente. ID. Sí. Wak, um, mi, mi ta kere, mi ta eens ku bo, Jimmy, ku ta falta di kreatividat. Paso, pará di kaminda mi ta, mi ta bisa bo en bèrdat, e género, e tempu ku papia DJ, ora Rizam zona, bo sa ku ta Rizam, leo mai Rizam, ora Meo zona, ku bo den pak, ku pak, un pak, ku pak, un pak, bo sa Sí, kada banda tabata tin nan identidat. Sí. Exactamente. Anto esei ta loke mi ta haña ku e bandanan ta pasa e otro hopi awor aki. No, no, no einan so, bo tin den ámbito di comeback tambe, ku eksepshon di algun. Dus e e e ID hei tei mi ta sinti un tiki falta kuné, ku ta tin beta ora e kantante kanta bo sa an esaki ta tal, an esaki ta tal, esaki ta tal. Anto e E nan, wak, e no ta un kwesti ku ta un kos imposibel pa nan kambia. Dus por ta ta un sonido bo ta buta ku bai ta bin dilanti semper den bo piesanan, bo ta ai di an ta Javier y su orkesta, an esei ta Quentin ku su grupo, an esei ta Lily en Bo komo ne? Pero bo, bo sa Gibi, e, e kos ta, tu, um, mi ta kere Gio ku Era a inspirá bosan a buta e blueprint pa hopi banda, lokual a buta ku tur hende ta zona meskos. E úniko ku ta zona, segun mi, un tiki otro, a, a keda zona otro ta Claudius Philips. Of ya, e ta bosan generashon tambe. No, Claudius no ta generashon aktual, e ta generashon. No, e ta, si, si, p'esei, si, klopt. Um, pero e no, wak, mi, mi ta kere bosan, abo ku era, Gio ku era inspira, ta p'esei nan ta zona manera nan ta zona, i tur hende a volg e mesun blueprint, zeg maar. Bo sa manera kiko i ta manera e, e latinonan, tur ta zona manera jamaikino, pasobra tur a lanta tende meskos ku nos Shabba Ranks ku Papa San ku kende kende, ta p'esei nan ta zona asina, i nos tur a wak e mesun blueprint. Entonces, den caso dje banda nan, nan a wak a Gio ku Era. Ta p'esei nan ta zona manera nan ta zona. I tur hende ta zona asina. E Mi ta pero kere. pero tòg tin espasio pa bo tin eh, bo tin hopi instrumento, tin espasio pa bo hasi algo otro. Por ehèmpel, nan mi ku ehèmpel di Gio ku Chun. Pero bon, mitar Chun tabata Gio. Despensa, na mi puntra bo un kos dje kos ei. Bo tin gana di papia dje kos ei pasobra nos tin gana. Ba tuma e kos ei mi ta haña. Mi no a volga a pie de la letra, pero ba tum'é hopi elokuente, hopi bunita. Sí, bo tin ku tum'é pasobra ta desaroyonan di bida tantu bo tin ku biba preparando bo pa nan. Great, Ku mi ta bisa, great. a bisa ku mi ta bisa tur e nòmber semper, niun muhé no ta di bo, bo ta kompra. Right? Anda, anda ta con mesun kwestie. No pensa ku pa sempre bo bida bo tin e músico. Anto sigur ora nan ta den desaroyo di fama, den desaroyo Exactamente. musical ku nan ta bai adilanti, bo tin por wak ke e, mi ta yam'é ni bom. Ke kos ei ta sosodé? Paso mi tambe ta den name toch? E Ma ta bai parti dje proseso. bai Sí, pa sí. doblere. Mi tambe ta den doblere, den doblere, ma krese bira e hòmber ku eigenlijk mi tabata sufisiente formá pa mi por bai riba mi mes. Ma bai riba tòg ke men mi no por biba i pensa ku esei lo no por sosodé nunka ku ami. Exactamente. Dus mentalmente bo tin ku biba prepará pa e kos ei. Juist, juist. I si bo ripará nan a bai awe, of bai tampoko, ora ami a sa di ku nan ta bai lanta banda, ami a bai kas pa kas serka nan tur, bisa nan, mester bini mas. Anto, e mesun dia mi ta tin otro un banda prepará pa bira Gio kaba. Esei a pasa. Exactamente. No, ta asina bo ta mira, bo ta mira gos bini, bo ta mira spiritu kana na pi. Sí, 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 sí. Sí. Anto, bo sa, pero pa nos bai bek na loke mi ta spliká bo ora ei, ora e etsen ku chuna lanta, chuna bai toka manera Gio. Klopt, bèrdat. Chun ta zona otro. Nan a buska nan propio estilo di ritmo. Exacto. Pa nan identifiká nan mes. Anto e kos ei mi ke men ku mi ta sinti falta di dje ora aki. Sí, ta bèrdat. Bèrdat. Sí, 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 sí. Kada bes bo Bèrdat, menshoná bèrdat. un otro banda, bo ta komprendé mas i mas kiko djibi ke men. Ta bèrdat, nan tur tin nan eigen sound, bèrdat. Bo ta tende djaleu ku ta esaki ta Chun, esaki ta Gio, esaki ta Era. Klopt, klopt. Sí, sí, sí. Djibi, un pregunta. Si bo por a planta un simia den farándula djawor aki, Kiko lo bo laga atras? Netamente e simia di variashon ei, e simia di identifikashon ei, esei ta e úniko kos. Sí, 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 sí. Ok, paso sè. Verder basi, basi genoeg bai inspirá, bai bai inspirá diferente isla. Bo di nada mai hasi, güey. Kere, mi ta kere ku mi, mi por hasta bis'é un tiki No ku mi tin muri ainda, mi sa ki dia Dios tin plan ku mi p'esei. Pero Dios na bo bida ku salú. Basta, Largo, largo. Sí, ainda mi tin yu chikí, ke men, mi ta spera. Dame un par di ai mas, pero Sí, sí, sí. son como, como músico, mi ta kere ta cumplí 90% sí. Sí, Mi ta kere sí, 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 mas, sí. mi ta kere, mas mi ta kere. Sí. Mas mi ta kere. E legendario, esei ta bisti, e corona ta bisti caba, ke mende nos ta hopi gradeci, hopi dankbaar. Pasobra Gibi ta un persona ku duna hopi, hopi, komo bisa, admiracion. Mi ta imagina, admira hopi hoben, hopi tocador, esta hende ta bin baila ku smaak, ke mende. Fecha af, Gibi, danki pa tei. Danki na Nos programa. pa inspirá nos, pa papia ku nos, konta nos kon esei a kana i duna nos e tepnan i pasobra lo tin mas, lo tin mas sorpresa. Ok. Bueno, mi ta apresiá un bia mas danki pa e espasio pa por a kompartí un ratu ku bosnan. Anto, semper habrí tambe pa kualke momento ku bosan ke hasi mi kualke pregunta i òf puntra mi remarke about farándula, sigur mi ta dispuesto pa hasi esei. Ah, mi tuma Jimmy su palabra. Danki, Jimmy. Danki. Tur kos bon. Danki, Matei. Pasa Feliz bon. tardi. Chao, chao. Stay ba. Mira, Hey, ya. mano. Estamos bem treta, mi. Sí, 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 sí. Ja, bo ta pasa riba e comment nan. Michael Bloom, feliz anochi, tur kos bon. Ey, Seti tambe ta aki den. Seti ta aki den. Ah, de, ey, de, de Gibi nos tin ku invita pa Seti bin. Taba como de, te no na mi sin de pebin. Si no subi. Mi zijn hoog bezoek, maar sha. Pero oké. Okay. Maar, maar kapte con Nancy, mi ta kapte con Nancy, mi ta kapte con Nancy. Sí, sí, sí. Bota pasa riba nan? Ah? Bota pasa riba nan? Sí, la cosa no suave que persona. Seti te riba disaster band. Javier ta busca problema. Sí, sí, sí. La gana que ta puede viaje. Sí, sí. Sa disaster band ta dushi, disaster band. Hace tanto na subi, tanto bon danki, mi ki ke saki. Sí, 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 sí. Um, Seti, e weekend di 14 di november, um, mi ta sali bisao, bo sa, um, No te nos tur ta pone un wak hotel. tafel, pe. No, no e tafel so, e, e fiesta te bin, nos tur tin wak hotel van der Valk, riba e piso, e na nos ta. Yo, E pidi tambe ta erbij. Entonces nos tin un mes di dominó pa Javier, nos ta bute abou. Sigur, sigur. Sí, pero e kos ta bira un weekendje Rotterdam. Den Van der Valk. Sí. Hey. Even kijken. Sebi tei. Ja, ke mas tei? Bo sa, mi no ta bay warda, mi no ta bay tarda tampoco cu nos dos invitado pasobra nan ta den studio, dus mi ta bay kitando tempo di trabou di nan. Mi ta invita mesora pa bo. Ice just flexing, e piki ande me ice. Good. Hey, alles goed? Ja, goed. Hey Neffo, fakka met die lange naam, man. Wat zei je? Fakka met die lange naam. Ik ga het je Neffo. dadelijk uitleggen. Allemaal uitleggen. Net zo uitgebreid. Ah, nee, me ice, so, nomber largo, eh. Ja, maar ja, inderdaad, voor iedereen die me gewoon leert kennen, jullie kunnen me gewoon Ice noemen. Zeker. Thank you. Si. Ice, Hoe is het hoe met oud jullie? ben jij? Voor de mensen die het niet weten. Ik ben 24 jaar oud. Ik ben in 2000 geboren, 20 december. I'm a zeros baby. En ja man, young still growing. By the Gewoon in day. Nederland of Curaçao? Oké, Curaçao. En, ik ben, ja, ik ben in Schiedam geboren, laat me het zo zeggen. Opgegroeid, Dordrecht een beetje opgegroeid. Vanuit Dordrecht ben ik uiteindelijk een jaartje naar mijn vader in Curaçao gegaan, daar gaan wonen. Ben ik daar een tijdje gebleven. Vanuit daar ben ik weer naar mijn moeder gegaan in Nederland. Hebben we nog eventjes in Schiedam gewoond. En vanuit daar zijn we samen, ik en mijn moeder, naar Eindhoven gegaan. En sindsdien wonen we daar. Eigenlijk ben ik daar nog een beetje rond geweest, maar Eindhoven is een beetje de thuisbasis geworden. Best wel fijn. We hebben, ja, eerder gesprekken gehad over jou en weet je, het nieuwe liedje Perfecto. Maar in principe hebben we niet echt over jou gehad. Dus ik heb eventjes deze dag contact met jou proberen te nemen van, hè, wat zullen we even over Ice vertellen? Wie is Ice? Wat doet Ice? Volgens mij zit je volledig in de muziekwereld. Ja, stiekem wel. Ik, eigenlijk is het, I dibble and dabble in a lot of stuff al sinds klein. Omdat ik gewoon, wat mij aantrekt en wat mij interesse trekt, dat is waar ik meestal ook een beetje naartoe ga. Uiteindelijk, in het begin was het heel leuk en zo om van alles en nog wat tegelijk te doen. Dus muziek, fotografie, videografie, noem maar op. Maar uiteindelijk begon ik te merken dat zonder echt überhaupt een bepaald plan uit te werken voor mezelf, of om überhaupt even iets te kiezen om vanuit daar uit te bouwen, dat het allemaal te too much werd. Snap je? Dus dat ik te veel op mijn bord legde elke keer en dat het moeilijk haalbaar werd. Dus op een gegeven moment ging ik voor mezelf gewoon een beetje kijken van oké, dan maar dat ene kiezen. Dat was dan muziek. Dat is ook altijd een beetje mijn main thing geweest. Want muziek is voor mij altijd mijn uitlaatklep geweest. Dat is ook de reden waarom ik ermee ben begonnen sinds klein. Sinds 9 jaar, 10 jaar oud was ik al heel geïnteresseerd in bijvoorbeeld dingen schrijven of meekijken naar hoe producties worden gemaakt bij mijn broer en zo. Omdat hij ook al sinds jong muziek maakte, zeg maar. Dus heel veel dingen om me heen die me inspireerden. De muziek die ze luisterden, dingen die ik gewoon meenam van buiten. En vanuit daar ben ik gewoon een beetje mijn eigen ding daarmee gaan proberen te doen. En ja, in dat, zeg maar, hoe ik zo inspiratie heb getrokken in muziek bijvoorbeeld, van dat soort dingen heb ik dat dan ook bijvoorbeeld bij fotografie en andere dingen gehad. Dus ik merkte gewoon heel erg dat één ding kiezen niet echt voor mij was. Vandaar Ice Just Flexing, because then I just get to like basically put a label on doing whatever I want and what feels good, what feels right in the moment, zonder mijzelf te hoeven te limiteren of in een box te zetten, zeg maar. So, en ook te laten zien hoe belangrijk het is om, zeg maar, going against the grain, zeg maar. Want er zijn heel veel mensen die, waar angst wordt opgewekt, zeg maar, op het moment dat ze vaak horen van andere mensen van, je moet het zo doen, of je moet het dit, of je moet het dat. En omdat ik al dit sinds jong heb mogen doen, zeg maar, godzijdank, heb ik heel snel beseft dat meestal wanneer mensen dat soort adviezen geven, komt het vanuit de plek van wat zouden hun doen als hun jou waren. Het is niet altijd het geval, maar het komt vaak voor. Snap je wat ik bedoel? En dat, zeg maar, om die denkwijze een beetje, mijzelf die denkwijze te geven, heeft het mij geholpen om daar niet te veel waarde aan te hechten, zeg maar. En niet mijn pad te laten bepalen door andere mensen hun meningen, zeg maar. Dus vandaar Ice Ja, Just oké. Flexing. Nee, je kan altijd een Focus. mening aannemen. Dat is geen, dat is, dat moet wel een beetje bij jou passen. En dan, maar ja, maak je toch je eigen. Precies, want het is wel... Jij ja, zit, je moet wel- maar jij zit in een anti-band. Hoe kwam je daarbij? Ik moet zeggen, Bletch, shout naar Bletch. Hij is de drummer in onze band. Hem ken ik ook al sinds dat ik ongeveer 16 jaar ben, denk ik, 17 jaar. Ik heb hem leren kennen via zijn neefje, eigenlijk. En toen hij erachter kwam dat ik muziek maakte en zo, toen ja, had hij mij eigenlijk een beetje meegenomen en alles en bla bla bla. Fast forward in time, had hij mij, ik denk vorig jaar, ergens begin vorig jaar, had hij me gevraagd van, yo, zou je geïnteresseerd zijn om een Antilliaanse band te joinen, zeg maar. Just hypothetically. Snap je? Hij begon die zaadjes al te planten vroeg, zeg maar. Snap je? Ja. En ik zei hem van ja, ik ben wel geïnteresseerd, want het is wel gewoon dope. I get to tap back into my roots, snap je? Dat een beetje exploren, iets nieuws leren. Just, weet je? Dus ik zou het wel een shot kunnen geven om te kijken van voelt het goed, is het iets voor mij, et cetera. En zo uiteindelijk heeft hij dan Perfecto gepresenteerd. En zei hij van, yo, ik heb een tune voor je. Tape het even, kijk wat ze ermee doet, doe het op jouw manier. Flex, weet je, do you. En stuur hem terug zodra je klaar bent. I did that. En history. Nu staan we hier. Maar even kijken, je nieuwe track is een ritme-combinatie. Heb je dat ooit gezongen? Ooit daarvoor? Nee, nooit. Dit is Maar allemaal heel gewerkt nieuw. niet. In combinatie met een beetje urban. Dus dat was wel een beetje speels. Ik kom echt heel erg van de R&B, hip-hop, boom bap, dat soort dingen, zeg maar. Urban ook, inderdaad. Dus het is een hele andere wereld voor mij. Maar tegelijkertijd ook weer niet, omdat ik, ja, we kennen het allemaal. Als we klein zijn, we groeien op in een Antilliaans huishouden, weet je. Mijn moeder maakt schoon in huis. Je wordt wakker met kapot harde muziek, weet je toch, ritme combinatie. Staat daar te dansen met die bezem, weet je toch. En wat zei ze toen je de eerste track gemaakt hebt? Toen je perfect Ze hebt gemaakt? Een beetje Papiaments erin en zo. Ja, ze vond het echt leuk. Ze vond het echt dope. En ik vond het ook echt nice om, zeg maar, die reactie te krijgen van haar. Want ergens was het voor mij ook van, weet je, nu dat ik dan Antilliaans muziek ga maken, kan ik ook bijvoorbeeld mijn moeder er wat trots mee maken. Weet je, iets, Ja, dat iets bedoel ik, ja. ook van mee kan genieten en waar zij haarzelf wat makkelijker in kan vinden, zeg maar. Dus ja, het was een full circle moment, echt. Oké, dit is Ja, mijn dit is vraag mooi. de hele avond. Nu kom je vanuit het ritme, kom je daar met een beetje urban en dan ga je een bachata zingen. Vertel. Yes. Bachata is iets wat ik wel echt al heel lang heb willen maken. En ik moet zeggen dat door in Universe te zitten, dat die spark veel sneller heeft aangemaakt. Zeg maar. Het komt vooral omdat het ook gewoon even, zoals jullie, waar jullie het net over hadden, die diversiteit, weet je. Dat is waar we voor willen staan. Dus uiteindelijk was het van, oké, wat kunnen we nu, zeg maar, maken wat uitspringt boven de rest. Wat er misschien nog niet per se is, et cetera. En ja, het eerste wat ik dacht van, ai, wat, weet je, we schoten er allemaal gewoon stiekem bachata voor eigenlijk. Dat was hetgene wat Ja, ik ik was wist. helemaal stiekem blij mee. Dat kan je je voorstellen. Precies. En het werd allemaal subtiel zo gegooid. En op een gegeven moment dacht ik gewoon van, ah, weet je wel, we maken die bachata. En weet je, ik kan geen Spaans spreken. Helaas. Ik ben het wel aan het leren. Beetje bij beetje. I'm trying. Poquito, poquito. Dat moet je wel leren, hè? Ja, ik ben niet lang genoeg in Cuba geweest, weet je. Sorry. Maar ja, toen dacht ik gewoon van, weet je, roeien met de riemen die we hebben. En doen wat ik het beste kan. En dat is in het Engels zingen. En dan heb ik Engels dan gecombineerd met het Papiaments, zeg maar, om een nieuwe fusion te maken. Wat ik voor zover ik weet nog niet heb gehoord, zeg maar. Dus dat... Nou, dat was hartstikke leuk, want het was zo divers. Ik dacht, oké, dat is een uitdaging voor jou. Maar nou, ik vind dat het wel mooi is uitgekomen. Als je er maar trots op bent. Ja, zeker. Ik ben er echt super trots op. Het is ook echt goed gelukt. Ja, het idee kwam gewoon echt in mijn hoofd. Ik dacht op een gegeven moment gewoon van, weet je wat, laat me YouTube opgooien. Laat me gewoon even op een ritme gewoon even iets schrijven. En het vloeide er gewoon heerlijk uit, omdat ik gewoon al zo lang zin en motivatie had om bachata te maken. En de inspiratie had, zeg maar. Ik Hartstikke leuk. heb daar vaker naar geluisterd en zo. Dus, zeg maar, de feeling die het gaf. De feeling daarvan. Precies. Dus op een gegeven moment was het gewoon, weet je, denk ik, oké, wat gaat de topic zijn? Definitely about love. 'Cause ik ben best wel love-oriented geweest altijd ook. Dus dat is makkelijk te vertalen in muziek. Iedereen, weet je, het is relatable, so it was a, Ja, en it was iedereen danst bachata nu, hè? Heel veel dansscholen. Dus ja, weet je, in principe is bachata nu echt gewoon overal. Ja, Latin is ook weer aan het bubbelen inderdaad laatst. Dus het was een perfecte moment. Wat zijn je plannen nu? Heb je dingetjes wat je nu mee bezig bent? Waar je nu Ja, mee bezig bent? Zeker. Zoals je daarnet al zei, we zijn nu in de studio, Universe. Dat laten we nu gewoon even voor wat het, dat, weet je, dat komt allemaal naar buiten. Ja, dat komt nog wel allemaal. Persoonlijk zelf heb ik wat dingen waar ik mee bezig ben met een producer genaamd Lucky. Ook een hele getalenteerde producer. Heeft ook een hele grote cv met mensen overseas, et cetera. Daar heb ik ook mee mogen werken. Ken ik In goed. welke branch? Sorry? In welke branch? Ook gewoon urban of bedoel je in Antilliaanse cultuur? Deze project wordt meer afro, afro house gericht. Er zitten ook wat andere dingen op de planning waar we samen mee bezig zijn. Is dan ook voor Curaçao. Maar dat hou ik nog eventjes on the wraps, want dat is ook iets heel nieuws wat nog niet is gebeurd. Dus dat gaan we nog eventjes stil. Daar ga ik binnenkort heel snel over posten. En ja, verder rest gewoon een beetje bijhouden met de seizoenen. Ik hou van R&B maken, zoals ik al zei. Dus herfst komt eraan. There's no better moment for that than now. En ja, gewoon leven. Just having fun with making music and releasing it. Ja, inderdaad. En het is nu een moment om te gaan produceren, om te gaan maken, weet je, creatief te zijn. Je bent nog jong, dat komt helemaal goed. Precies, we hebben genoeg tijd. Juist. Met Gods wil. Nou, we houden je niet heel lang, want ik weet dat je mee bezig bent met een hele groep daar. Even de groetjes aan iedereen. Zal ik En doen. ja, ik ben benieuwd wat jullie straks gaan maken allemaal. Ik ook. Nee, grapje. Nee, we gaan sowieso heel veel, heel veel dope, heel veel dope. Weyo! Oh, Nee, ja, komt helemaal goed, hè? Komt helemaal goed, hè? Nee, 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 komt helemaal goed. We zitten gelukkig allemaal met professionals hier die weten wat ze doen, dus we gaan het regelen. Nou, we gaan even je moeder trots maken. Komt helemaal goed. Komt helemaal goed. Dankjewel voor jullie tijd. Ai, Yay. Zagaba. Groetjes. Ja, Joe. fijn. Sí. Sí. Ja, anto ku bisa, pero Universo kuminsá sera seguro pa den studio, nan ta bai kue par di luna pa nan tambe bira kreatief. Osea, e kos ku Gibi ta papia ei, en prinsipio Universo ta hopi konsiente riba dje. Nos ta tin par di kos wardá, dus nos ta keda saka nan, pero atrabes tambe nos ta laga e e artistanan ta nan mes tambe, ke mende laga nan drenta studio, laga nan mes skibi, komponé, bo sa, bin ku un sound nobo. Universe no tin niun aña ainda. Dus, bo sa, nos ke purba tambe trese nos eigen sound. Ke men e ta un konseho ku ta válido, ta bará. Sí, pero e ta algo normal ku ta pasa tambe. Mi a bisa Gibi tambe. El a inspirá henter e generashon, no? Eigenlijk, ja, e no tin mag reklamá. E ta bon si, eh? Su punto ta shen shen. E por papia asina, bo tende? E por papia asina. Eh, pero te a inspirá nan. Bo no por ta cosa. Bo por te kla ku Pleuze Martin, no? Bo tin kis. Exacto. No, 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 no. Pero, Gibi no, no, por papia asina. Sí, E por pero papia asina, sí. su punto ta válido, sí, wak, de tempu, e tempu ku marka nos dékada. Ma na ora Rizam dal, bo sa ku ta Rizam ta zona, ora Gio kuminsá zona, ora e intro di Gio dal, òf e intro di Era, bo sa ku ta, bo sa kon, lego mai, ami ta gusta Meo, Meo a bin hopi brutu, ke mi riba e konga nan, mi ta kòrda ku korai su nòmber, paku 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 paku, ora ku kuminsá Porque zona depois tras. mi ta kere Gibi no ta kalifiká un kantika aan de hand ke ta grabá na studio. Mi ta kere Gibi ta kalifiká un kantika aan de hand di kon e tokadó e ta toka live. Bo ta tende ke ta bisa? Pasobra Ora bo drenta un fiesta ku bo para tende ken ta tokando, bo ta tende ken a kuminsá toka, bo sa ta ken ta toka, so e intro ta hopi belangrijk. Wak, hende tabata para e tras nan, wak defuntu Juni Valentin toke koi, bati e konai. Koi ora Juni, ora, ora Gio tabata, e koko Gibi dora papi, no, e tira suma bibe. Manera bisa, nos ta mas den Gio ku e mes, ke men di nos ta fanátiko, mi ta bai tur si Gio era, Rizam tambe, mi mes Double Trouble a kanta ku tur. Pero mi tabata Gio, pasobra mi no tabata komprendé e movement. P'esei mi ta bisa bo tin kos ku bo papia, pero el a inspirá nos tur. Ora e músikonan di Gio kana yega, e ta un famia. Tur hende ta para, bo ta para Waeri, bo ta tin Ismael riba bo kos, bo ta bisa de pinga! Het was kon, het was a happening. Dus e kòki, Meo, bo sa mesora ku ta Meo. A mi mama ta fala laga mi kalifiká su pembe, pero mi awor ta sona duru, ta sona bon. Sí, pues, sí, wak, e breaknan di Meo, Meo ta tin un par di break, e breaknan ta buta bosan tene nos, e komo ta bosan tene nos, trae nos pui anto zoya nos. Hesus ei. Meo ta tin identiteit. Ora Meo dal, e fiesta di Meo ke men, Meo su live tabata zona otro, su tokata otro, anto e balia, e ritmo, e balia ku nan mi bisa kos manera ta, e meanan, e meanan di Meo Mao ta ta otro. Sea, e koi mi ke men. Ja, pues, no, no, serio, fe wega. E ta un uitdaging. Sí. Un uitdaging por, por ejemplo, awor ki mes pa Universe nos ta nobo, bo ta mira. Mi a yabu stiekem. Nos tin ku traha hopi duro ainda si, dor ku nos ta nobo tambe, pero mi ta kere, mi ta kere den e gaña aki. Nan ta yòn, nan ta kreatif, nan sa esaki, no ku nan no sa esaki, so ta kosnan ku no resibi papia antes tambe òf den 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 pasado, nan tin pensa di hasi algu di nan mes. Anto kòrda bon, awor ki tin e sound ei riba, bo ta mira manera Ice mes ta gusta su RNB, e ta gusta su afro, ta kende e ta e ta e ta e ta tende ki tin di riba nan, anto aki rato nan mes ta saka un kos, ata djip por a logra. No, bo sa kiko e kos si ku mi ta na bo, bo tin ku je moet pa bo realisa e koi, e banda mester tin hopi bia un constante constante factor, ke be djibi tabata djio ta zona manera ta zoni pasobra ta djibi. E zonido ku era tin ta bin fe un hende, mi ta durf bisa ta kua. E meo mau ta zona manera ta zoni pasobra esei ta ta Eugène Doran. Dus bo mester un stabiele factor den e banda ei ku no ta bai pa e banda ei su saus keda meun kofi kuminsamentu te dia kaba. Aki dies aña, diesinku aña e tin zona meun ko. Dus ku mi ku ami tin maki duna boso un advis, si bo ke logra e koi, esei bo bo sa di ku hasi. No tin un konstante fac paso Músiko ta kreativo, anto nos kada un ta mira otro koló i sinti otro kos den nos kabes. Anto e ta No, bira pero ora bo kuminsá algu tambe kòrda bon, bo ta bisa insentuá riba otro, ha, kende ta bin den e banda, nos por tin esaki, nos por ke esaki, nos por esaki, pero aki rato si e banda no disidí ku ainda falta e personnan pa nan bira e hendenan, sa, e grupo ei, ta tuma tempu, sa, sa, sa No, por tuma sigur, tempu. sigur. Sigur, sigur. E ta tuma tempu, Sí. pero no, ya bo, nos yama sinta mira. Anto e laga ku nan Ah. realisá si, laga ku nan realisá manera Gibi ta bisa, bo ta mira spiritu kana pia ke mende bo ta sinta mira, anto bo ta bisa okey bon nos ta sigui òf nos no ta sigui òf sa, nos ta mira Ja. un di un dia ora e kos kaba di asentuá manera mester ta. Ma Sí, goed, bo tin nos ta bo traha tin ku mesun duna duru tambe. Sí, bo tin ku duna tempu tempu, manera nan ta bisa. Exactamente. Ami ta bisa, ban gosa dje weekend aki. Sí, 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 djabièrnè bèrdat? Sí, sí, sí. Ya, bira djabièrnè, ban gosa dje weekend aki. Eigenlijk mi ta kere menshoná un par di, par di propaganda ku nos tin ta bezig kuné. E Curacao capsules. Rumannan kumpra e Curacao capsules, ami ta usando Kasi dos siman, anto te e kos a lanta mi fe mi kama mitar di sinku di meinta, mitar di seis mi ta gaña, pa mi bai gym tur meinta. E ta e tin algu ku e ta duna mi e energia aki ku mitar di seis mi ta lanta prome ku e wèker bai kuarto pa seis pa mi kana bai gym. Ke mei di un Wa, sele, wa, wa. ami tin un testimonio di bèrdat, ke mei di mi a usa e prome ku mi a bin papia, pa mi no bisa ku mi ta gaña. Ok, peruano, segun mi tambe inspirá bo si e cápsula a yuda bo, pero tambe inspirá bo si ban serio ke kono. Sí. Bon, si bo Da, ke da, crédito bo ta danki. hie. Sigur, sigur no cuenta. E crédito ta digo so, pa bo suelta. Bo ta bo ta anda mendo trempan. Dios mío, bo ta cansado. Ay. Sí, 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 sí. No, no, te voy, te voy, te voy, te voy. No, Pero danki, bo ta, danki bo pa ta, inspiracion, danki pa yudami. Danki pa e sosten. Di nada, di nada, di nada. Spiritual, Pero, pero mi um, abuela andamento ei tin bo mester tin mester tin gana, anto mi di no, mi ta kuminsá promé ku winter. sí, Ta. sí, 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 sí. Bo Pa ta bo ta bira den para. rutina kaba. Sí, Um, pero ya bo ta den dje. great ku bo ta, bo ta, bo ta eksperenshá ku e aloe ta na bo energia di meinta. E ta, e ta, e ta Sí. algo hopi great. E ta, Sí, e ta sí. na mi energia di lanta meinta, entonces mi di ke mientras tanto bo ta bezig ta drenta den e ritmo e ta e ta keda inspirá bo. Anto mi gusta di dje pasobra bo mester hasié tur dia. Ami ta hasié djaluna pa djabièrnè, pausa weekend, bolbe djaluna pa djabièrnè pasobra e dianan ku bo ta lanta mas trempan pa trabou. Dus ami ku un rutina. Sí, sí. Mhm. Anto No. otro un kos, e komedia ku ta bin dia sinku ku dia kuater ku sinku di di òktober segun mi, no di Sí. novèmber, di òktober aki un beki. Sí, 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 sí. Mañan, mañan esaki ta hunga shownan. Si Na el a e surprise nos que ta na Kòrsou, debe ser nos Sí, no a. ex Teatro Luna Blou. Ata aki ta de, no ta deseando Sí. nos aki éxito. Um, Kenneth Lopez ta deseando éxito awe nochi na kaya en Hulanda. Un saludo pa Kenneth Lopez. Mañan y otro mañan, 4 y 5 di oktober, muenan cayente. Ami ke mira koe. Mi tambe. Cada tema straño, intrigante, sneaky, ami ke mira, pasobra mi no sa kiko nan ke men ku muenan kayente. Ke abo, abo sa sigur o no? Mi, mi buriku nan ke sena, kon ku ta? E muenan ku tin buriku? Wak, um, se muenan ku ta tin wak, e muenan ku ta tin buriku antes ta hende, hende muhe stabil. Bo mester, bo mester ta todo una mamasota. Kabo tin Um, kuantu buriku? Um, wak, no ta bai pa e ka, wak, na, na, si, na mi explica bo, wak. Eh, Bloem, bo te si? Bo te ainda? Mi sa si bo papia vrij. Uh, bo tin ainda ku bo back me up de kono mi di papia aki. Bon, wak. Um, e kos asina aki, e muhénan ta tin e poder, anto e hòmbernan ta tin sèn, anto muhé bunita ta tin keuze, anto e hòmbernan ku no bisa un tiki tipo òf un tiki blachi ta ta nan ta ta labe riba. Um, ora kai ta tin blachi ku pushi ku kachó ta tin sèn, e kos a buta ku e e hende hòmbernan ménos atraktivo tambe ta tin akseso na un par di un par di hende muhé ku por ta, sa mi ta nos tambe ta tin VIP awoki no, e ko'i. Awor ki ta pasa? E hende muhénan stabil sa ku e chulonan ta pasa laga mil mil eldu, sinku shen eldu, tantu eldu. Anto e tanchi e tanchi e tanchi e tanchi e bakénan ta ta kolekshoná nan. Bo ta tin bo ta bira buri e burikunan. Anto esun buriku ta sòru pa e gasolin ta yen henter siman, e otro ta gasolin, e otro buriku ta sòru pa e kabeinan, anto asina. Anto un Asina buriku bo dje di tem. Sa di Sí, empresario ta investeri den bo. Así no. Anto awor aki, mi ta bisa, awor aki e mucha Bo muhernan no kita ta. pasando den burikunan ainda awor ki no. No, wa, wara no. Sorry, wara. Wak, awor aki e mucha yonan, nan ta, nan ta friend zone e e hende hombernan. Nan ta friend zone. Mi sa, boso anda kens, boso papia ku boso tanchi nan, so boso no tin idea kon e kon nan ta traha. Boso tanchi nan ta stabil ku e di friend zone. Nos nan ta ta nos, mi ta tui nan, pero nan ta nan, boso tanchi nan ta hasi nos buriku. So, si, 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 si. Nos kansa boso tanchi nan, tanchi ta ranka sen fe nos. Si, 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 si. Pero maar Na. goed, um, Kaya ta tin sèn. Meneer Gibi ta ta bisa e temponan ta otro, ta tin hopi sèn riba kaya, hopi hende muhé bunita, anto ya, bo sa ora tin tiki tin un kos, hopi tin otro, e balor ta ta flu, sa to, skarsedat. So ya, Quentin, alblief. ban sera programa. Mi tin mag No, e, kontestá no, e, Seti? e, sí, kontesté, kontesté. Seti dushi wak mi kara. Mira ese clip sao. Dios, Sí, qué mi- uy, Dios. No, no toch, no toch, Seti, no toch. No toch. Bo ta hasi manera ta binti pico aña nos conoce otro, casi 30 aña. Sa, sa hard tombo. Hey, voor Cuenta, de een, cuenta. like, a mi ta stay den mi lane, ora mi mira ko karo nan ku ta for mi budget, nee, a mi ta laga nan. Sí, sí. A mi ta kere den mi hende humilde nan chiki banda paso ese nan ta ta pa mi. Mi money ta long no. Kai Nolanda, nos ta despidi awe nochi. Danki pa tei. Nos ta tin un legend awe. Hopi contento di a tene den e programa dje awe. Mi ta gusta. Eigenlijk mi ta tin mil y un pregunta. Mi no sa unda mi cuminsa pasobra um, ami por bisa cu um, mi conoce Gio, que esei mi ta ta chiki ke mi ta kere. Ora mi a bin kaya, ya Gio a kiba kaya, ya ami ta laatkomende. Pero sí mi sa cu E e e manera ki a hasi hopi, a inspirá hopi esei mi sa. Dus pa mi tambe ta un honor di a tene aki nan. Anto Ice por ehempel ta un hende ku ta biniendo kai ora ki e mi ta bisa, nan ta bay bezig ta krea kos ke mente esaki ta un baby kompará ku Gio kompará ku Gibi. Den riba den skochi. Sí, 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 sí. Kompará ku Sí. Gibi ta den skochi, anto mi sa gusta trase kos aki den e programa aki, pone un legend banda di un talento nobo, o kiko ta inspira bo, kiko ta sali afó bo, e diferencia entre antes ku awor aki. Awor aki e muchanan ta den studio, nan ta traha henter dia, nan ta traha den esei, den antes esei ta pasa, djibi djibi di ta bai hasi koe tur djabièrnè traha un kandiga nobo. No, pero e no tabata haalbaar tampoco, pasobra bo ta tin ku paga Remy Sound Recording Studio ku Michael Bianchi su studio ta ta blachi. Awor ki tin computer ku tin ta graba na cas of bo ta bota ir studio voor weet ik veel een paar tientjes ku kens pero antes un ta ke ku ta por a bai sinta na Remy Sound Recording Studio na Kòrsou ya. No, Mester ki tin cual tiki cualke blachi. artista tin un camera full ekipa ku esaki ku si mira aki no no ta wega gai na guitarra Sí, sigur sí, sí, sigur. sí. Bon, kende nos nos ta ban weekend eri nos ta ban laga kai na Hulanda nos ta topa otro siman atrobe djabierne. Mesun ora no kaminda. Mi tin un otro hende na kaminda pa djabièrnè aki. Esaki si ta leuk. Tambe Ok, mesun kos ku awe un talento nobo, un talento bieu, bosan sostené nan, bosan animá nan. Ora nos sera aki nos ta por e bachata di Ice, Chamela el a bisa, nunka el a bail'é, nunka el a kant'é, pero semper el a inspir'é, anto el a disidí saka un bachata ku Universe, pues bosan tende. Pasa bon nochi. Felis anochi, Jonan. Lili, chau Chao. chau. Baby, don't let go of me. Ay, anay paciencia pasa nos. Mi que te sunkuta llena bo corazón. Kutun mi amor. Baby, don't let go of me. No worry, bo alma, que situación. Bisa mi si está too much pa take it slow. Pa pensar en nos. Bisa mi si bo no por. O bisa mi si bo no ke. Por tin ocho billón, pero mamita, vos sos mi corazón tin mester. ¿Cuál es a mi mensaje? Pero bala quiere y vale esa. Mareza pa boyega, baby aquí bo queda y tiene ambición. Mami, pensa riba Ay, un tiki, mami. Pa bo. Ay, mi ke move on, si mi por move ku bo, mami, please don't let go. Ay, anay paciencia pasa nos. Mi que te sunkuta llena bo corazón. Kutun mi amor. Baby, don't let go of me. No worry, bo alma, que situación. Bisa mi si está too much pa take it slow. Pa pensar en nos.